Puthot nepi nelam kinghon chenam akardom pajir-iklo, kardom. Si alam abang keningje unji alam ta ave, athema neli ta non kedamji, mane kenangsot Diphu along, ilitum Karbi Anglong Day, labang North East along ko-ansi Sixth Schedule a-Council doma, pu atum aphan kapangrum, ilitum asongjapo, ilitum kachinghon-nei lapen ning chethe-nei, Karbi Anglong Autonomous Council, Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang sir a-leadership pen, lata isi akimi angthek lapen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma kehai sitame kevangji alam do, aro vangvekpo, ilitum ke ahoi adui alam do, border block 1, block 2 alam do, lahai alam sitame penang an dak chethan chimum longpo puta ning ithe pen si alangliphan kehang binong lo. Pen anpar tame cultural exchange along kaprek kaprek a-culture, a-troupe atum, kekan atum, abangphu abangphi atum ta nanglebomlo. Non along ke Diphu rongsopi ke kaprek daklo. Setame hadak ta neliphan arpu thedung ilitum CEM sir nangtang do. Halaso arpu akam setame parnisi neli ajo baji 10 ra chiti manta cheklem damlo. Pen aphi dak chevangthu ajo 1:30 baji. Anke tumi lusini dolo, pini abang ke baji 11 along le rat amei pi dulong asonte pu chedamthu long pu pusi tuve CEM sir aphan permission chehang pen chethan longlo. Pen meiphu abang nangthanlo. Baji 1 an ke inghong-ik detnon, dak schedule ateng le klem nangja seta. Te baji 1 an ta chunne detlo. Non abang ke baji 2 baji 3 ta parlo jo. Lasi jan noi neli kipuji alam abang ke isivet Karbi jutang lapen Karbi lammet ilitum anuttin ta kapangcho aphan kepachanji aphan abang pute ilitum aning hangpet. Lasi kabor-i keklem atum ta hako pen pini an ta dolo, mo iphrang sitame pedolonang. Karbi lammet sitame la-an sose pangcho lonang, pechan lonang. Lasi Arnam along hirjume chohang thulo. Athema lammet henlo khei aharchi pu ta pulo, bang Assamese atum ta pu, "Hahitto hoise jatir dapun." Mane dapun mane aina, hala loji along. Minang amahang ilitum loji along chelanglo pulo tangte ichu keknap do tame chepekeng longji, mahang terchet lang pusitame, makeup ilang pusitame, jat tame loji along chelanglo pulo tangte minang arje chetheklongpo, lapensi minang arje sitame, di, chivenji tame, chirmui sitame, kali mati, imung ding chenlo sitame, chingthipji sitame, pinso do sita, lason thot alamlo. Hahitto hoise jatir dapun, labang ke jongjong pu aphan kalilo, laso aloji ke lammet abang, laso aloji abang ke khei aloji ta. Lammet abang helo khei aloji. Laso